kota. Intinya itu dulu aja. Iya, Be. Oh iya, sama satu lagi. Nah, nih mutiara. Ini mutiara bukan mutiara sembarangan. Ini mutiara bakal nolongin lu dalam keadaan terjebak, terpojok, terjatuh, terinjak, terserah. Iya. Ini mutiara harus lu gunain. Lu kemana lu, ha? Lu adiknya Momon kan? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu, Kak. Iya. Kenapa? Tangkap! Hei, bilang sama si Momon, dia harus temuin gua di goa dalam hutan. Ngerti lo? Gimana nih? Aduh, Bebe. Mending gua kasih taunya aja. Nya! Aduh, nggak mau ah, bos aja yang gendong. Sakit, bos. Lu nya aja nggak bisa ngerawin anak kecil. Kayak gua nih. Sayang, di tempat Om ada es krim. Mau nggak? Hah? Es krim? Iya. Mau dong. Ya udah, ikut Om yuk. Ayo. Nih, makanannya bagi rata ya. Nih sama anak-anak lo. Ini jangan dimakan diri dong. Wah ilah, lahap bener. Dia pada cakep-cakep banget, putih-putih banget. Jangan pada keluar, terhitam loh. Cakep Nya, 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 nya. Gawat, nya, gawat. Gawat, lo ngapa sih lari-lari? Kayak dikejar-kejar sama hantu. Tadi kan kita mau jajan. Terus anak buah perompak cegat kita, Nya. Aduh, kita takut banget, Nya. Perompak yang waktu itu ngejar kampung kita ya? Iya, Nya. Kayaknya sih, Nya ya, dia itu mau ngebales dendam sama Bang Momon dan temen-temennya. Katanya kalau Mimi mau selamat, Bang Momon sama temen-temennya harus menghadap ke markas perompak gitu, Nya. Ya udah deh, kita harus kasih tahu Mbak Bella. Iya, Ayo, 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 Mimi. Sini, sini. Lu harus selamatin adek lu. Hanya ikat kepala ini yang bisa Babe kasih. Ini gunanya buat apa, Be? Biar keren aja sih. Ya, kagak lah. Biar lu fokus. Makanya kepala lu tuh gue iket biar otaknya kenceng, kagak kendor. Iya, Be. Tadinya Babe mau ngasih lu kenang-kenangan foto keluarga. Tapi kan keluarga kita belum sempat foto studio di kota. Jadinya itu dulu aja. Iya, Be. Oh iya, sama satu lagi. Nah, nih mutiara. Ini mutiara bukan mutiara sembarangan. Ini mutiara bakal nolongin lu dalam keadaan terjebak, terpojok, terjatuh, terinjak, terserah. Iya, Ini mutiara harus lu gunain. Katanya buat ayah, Be. Oh iya, maaf. Mon, ya Allah Mon, harus gantian blockingnya. Mon, ya Allah Mon, lu hati-hati ya. Lu harus bisa nyelamatin si Meme, Mon. Ya Allah Mon, lu baik-baik, ya, Mon. Lu baik-baik. Oke, gimana caranya si Meme lu harus bawa balik? Kalau lu nyampe sono, lu jangan lupa nelpon, WA atau ngirim surat. Lah, kalau WA sama nelpon di sana kagak ada sinyal gimana? Terus kalau mau kirim surat di sana kagak ada kantor pos? Ya udah ngirimnya pakai burung dara aja. Hah, burung dara? Ya udah deh, nih, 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 buat lu, bekal buat lu. Apa ini, Nya? Nasi kucing? Nasi kucing mah di Jogja. Itu jajanan pasar buatan Nya. Dalamnya juga kalau lu lapar makan aja nasi uduk. Ah, ada gorengannya, Nya? Ada dalam. Ini mana? Ada di dalam. Sambelnya? Ada di dalam, semuanya 7.500. Loh, kok jadi jualan? Lagi ya, lu mau nyelamatin orang apa mau piknik sih? Pakai segala minta sambel. Bang Momon. Tolong selamatin Mei Mei. Ini semua salah Aye. Aye kagak bisa ngejagain Mei Mei. Iya, insya Allah. Cuma abang harapan Aye satu-satunya. Ku gantungkan harapanku padamu. Kalau mau gantungin harapan tuh ke Tuhan, bukan ke Aye. Yaudah, Aye pamit ya. Ya. Ya Allah, hati-hati ya, Mon ya. Eh, ada satu lagi. Babe mau ngasih lu kacamata. Oh iya, makanya lu minggir dong. Untuk menangkap sinar ultraviolet di jalanan. Nah, Iya, Be. cakep lu kayak Robocop. Maaf, Be. Bukan apa-apa, gelap. Yaudah, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mon. Abang. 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 Iya sih tuh orang. Mari es. Lah. Nya, tunggu. Mau digoncengin, nya. Nangis yang kencang. Ekspresi lu harus meyakinkan kalau lu benar-benar sakit perut. Oke? Pa Umi! Pa Umi! Iya, ada apaan sih nih, Po? Tuh. Lu lihat tuh anak gue tuh. Sakit perut. Nah, kalau sakit perut mah ke WC. Ini bukan sakit perut biasa. Ya udah bawa ke klinik. Dia sakit perut gara-gara abis makan kue jajanan buatan Po Umi. Po jangan sembarangan nih kalau ngomong ya. Kalau emangnya nih anak empok sakit gara-gara makan kue aye, berarti warga-warga di sini yang beli kue aye bakal sakit perut juga dong. Ya mungkin aja hari ini Mpo ada yang salah tuh bahan-bahannya kan. Aye nggak tahu. Ya bahan apaan? Ya, mana Aye tahu. Emang Po masukinnya bahan apaan aja? Bahan bangunan. Nah, kan satu aja tuh. Ini bisa diviralin nih Po kayak gini nih Po. Enggak, maksudnya tuh bahannya kue, terigu, telur, minyak. Pasti minyak rambut nih yang dipakai. Lo kalau mau nuduh yang pakai logika, masa minyak rambut? Ya terus minyak apa? Minyak rem. Nah kan dua aja ini bisa nih Po, alasan nih Po Aye nih Po, bawa anak Aye nih. Enggak, maksud gue ngomong kayak begitu karena gue kesel ame lo, Po Aisyah yang hidungnya minimalis. Hah? Pokoknya Aye nggak mau tahu ya kan? Harus tanggung jawab. Tanggung jawab apaan sih? Lu liatin aja anak Aye tuh, sampai sakit kayak gitu tuh, kesian tuh. Waduh. Ah, lebay ini mah anaknya ya. Pokoknya ntar Aye kirimin nomor rekening Aye, Po harus transfer ke Aye. Pakai m-banking, oke? Ayo, harus. Banking soda baru gue tahu. Banking apaan? Cakep banget acting. Lebay banget. Gue suka dah. Widih. Latihan. Eh. Ngomong-ngomong, ilmu lu makin keren aja nih. Tapi udah keren masih latihan aja. Iya dong. Gue mau ngapain lagi selain latihan? Daripada nganggur. Iya ya, daripada nganggur. Lu mau kemana lo? Bawa gondolan gede begitu. Aye, lagi ada misi. Siapaan? Ngelawan perompak. Perompak? Perompak yang suka nindas warga itu? Iya, emang kenapa? Pas banget tuh. Ayo emang kesel banget sama tuh orang. Ayo boleh ikut kagak? Oh, ya boleh. Ngomong-ngomong, tas lu isinya apaan tuh? Ini bekal dari Nyak. Katanya aku jajan pasar isinya. Gue boleh minta nggak? Kebetulan nih gue lapar banget habis latihan. Belum kerja udah minta upah lu. Aduh, enak nih. Mau gituin aja lu. Momon, ngapain nih berduaan aja? Pengen ke markas perompak. Ayo pengen nyelamatin ada ayah diculik sama mereka. Lu yakin berduaan aja? Mereka kan sakti-sakti. Terus gimana? Gimana kalau Aye ikut aja sama lu? Ya boleh tuh, boleh. Ya udah, Aye ikut aja ya. Iya, lu kayaknya lagi lapar ya? Kok tahu? Nih. Aye bawa makanan dari Nyak. Nih. Waduh, makasih banyak nih. Ayo. Ayo. Momen kemana sih? Kayaknya dia masuk ke hutan sono dah sama teman-temannya. Tapi kagak berani masuk sendiri. Mana ya? Ngapain lo di sini? Tahu nih, udah maghrib-maghrib, ngapain bawa buntelan? Oh, mau minggat lu ya? Nggak boleh gitu, Min. Kalau ada masalah keluarga tuh jangan main minggat-minggat aja. Nggak boleh tahu. Siapa yang mau minggat sih? Ayah ini mau nyusulin Bang Momon ke markas perampok yang udah nyulik Mei-Mei. Hah? Mei-Mei diculik? Wah, gawat nih. Makanya temenin aja dong masuk hutan. Ayah kagak berani. Maaf ya, Nin. Di sana kan banyak hewan buas. Ada macan, Ada ular, ada kelinci. kupu-kupu. Semuanya aja lo nggak binatang buas. Duh, please dong, temenin aja ye. Saya kagak berani masuk sendiri. Maaf ya, Nin. Kita bantu doa aja deh. Yaudah, aja sendiri aja. Hah? Tuh cewek nekat banget ya. Lu bertiga pada mau kemana? Gak ngajak-ngajak gue. Mau nyebrang ke markas perompak. Yakin lo mau ngelawan mereka? Mereka kan sakti-sakti. Nah, terus, harus gimana? Ayah juga gak bisa biarin mereka semena-mena sama warga. Lagian, ayah juga pengen nyelamatin adik ayah diculik sama mereka. Kalau gitu ceritanya, ayah ikut deh. Edi bagus tuh. Ide, bukan Edi. Dan kebanyakan cewek nggak lucu. Nih kayaknya ini muka-muka kelaparan nih. Tahu aja. Nih, ayah bawa makanan, bekal darinya. Nih, makan. Kasih ya. Yaudah yuk, jalan. Yuk. Mon, kayaknya gue harus ganti baju dulu deh. Soalnya baju gue bawa sama lepek. Kita ini pengen berantem, pakai ganti baju segala. Kira mau kondangan. Siapa tahu kan di tengah jalan ketemu bidadari ya kan. Jodoh kan gak ada yang tahu. Nah, makanya ayo mau ganti baju cakepan dikit kayak lo. Ya udah deh, udah. Lo mau ikut gak ganti baju? Iya, emang lu doang, gua juga. Gue ikut ya, pengen numpang minum. Ya udah, ayo. Ayo.